การด่วนที่ผมว่ายังไงก็น่าจะบวกปะไม่น่าจะฝันเวลาได้อ๋ออาจจะพี่ไลฟ์อยู่เหรอไลฟ์เนี่ยเพิ่งไลฟ์เมื่อกี้นี้แต่ไม่รู้ว่าหลานพี่จะระเบิดไลฟ์พี่ทิ้งหรือเปล่าเนี่ยปกติตอนเวลานี้มันจะมาทุบประตูห้องด้วยความรุนแรงแบบจะแหกเข้ามาให้ได้มีลูกคือแป๊บนึงนะโอเคเรียบร้อยอุ้ยกดผิดอันผิดอันอีกแล้วไลค์กันทุกช่องแหละวันเนี้ยเราก็ดูกันแบบ 3-4 คนนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดีโชกุนไรเดนนะครับโชกุนพี่รับเพื่อนแล้วนะถ้าโชกุนไม่ออนอีกหลายๆวันมันก็จะหายไปอีกนะโชกุนนะ นี่ที่รับนี่คือเห็นเป็นน้องเป็นนุ่งนะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีคุณเจนะครับเจอกันอีกแล้ววันนี้เจอกันรอบที่2ฮะอ๋อเก็บไว้กดไซโน่เดี๋ยวพี่จะเก็บให้เป็นแสนเลยคอยดูพี่มีกดอะไรแล้วพี่รอกดคาสึฮะแค่1 ทองแค่นั้นเลยทันไม่ทันพี่ก็มีวิธีแค่คุณมีเทเลโฟนอยู่ในมือพี่ใช้เครดิตการ์ดเหรอไม่แต่พี่ไม่เติมเกมนะใครใช้เครดิตพี่ไม่ใช้เครดิตถ้ามีเครดิตพี่จะนี่ไงถ้ามีบัตรเครดิตพี่จะล่มจมพี่ก็เลยไม่ได้ทำไว้เลยหมดตัวแน่ๆถ้ามีที่6นี่เอามาจากไหนชี้6กดไงเอามาจากไหนกดตู้ ก็เก็บเอาไว้อยู่แล้วก็คือตอนพี่จะปลด C6 อ่ะพี่ก็วางแผนเอาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าอยากได้อะไรแบบนี้พี่ก็เลยเก็บตังค์ไว้แล้วก็ทำงานพิเศษเพิ่มเพื่อจะมากดตู้นี่แหละจริงๆทำงานพิเศษเพิ่มได้ตังค์เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้แต่ว่าอยากกดตู้อะหน้าปกล่อมากครับล่ออะไรหน้าปกของจีนล่อมากฮะหน้าปกกันเหรอหน้าปกของจีนใช่อ๋อมีเกี่ยวด้วยใช่สวัสดีคุณริวกันเนี่ยผมมาสตรีมว่าคุณริวกันเลยเนี่ยเซียวปกหล่อเท่มากใช่ไหมอุดปากกีดรอบนี้เซียวจะต้องมีบทเศร้าแน่ๆเลยอ่ะจริงๆนะข้างในออกมาบทซ่าเรือมากพี่มาเข้ามารอดูไปพร้อมกันก็ได้ครับจะไปแล้วเหรอจะไปไหนเรารอดูไลฟ์เนี่ยมันมายังไม่มาใช่ไหมแต่มันใกล้มาแล้วมัน56แล้วไม่รู้ว่าผมจะเปิดถูกอันไหมเนี่ยใช่อันนี้ไหมในนี้ปะในนี้ไหมเนี่ยเห็นหน้าจอพี่ปะพี่แชร์หน้าจออยู่ใช่ไหมในอันนี้ปะในทวิตอันนี้ปะGenshin Impact Official เนี่ยแต่มันไม่เห็นมีตรงไหนที่จะให้กดดูได้เลยแปลไม่ได้แปลเหรอเดี๋ยวผมแปลแบบเก่าๆได้ไปดูช่องอื่นกันนะจริงๆถ้าใครจะแปลนะผมคงดูแค่ภาพแล้วก็อย่างแค่นั้นถ้าเป็นภาษาจีนก็ตายกันทั้งหมดเลยใช่ภาษาอังกฤษแปลได้ 5% ภาษาจีนแปลได้-20%นะประมาณนั้นแปลแล้วเข้าใจผิดด้วยเฮ้ยแต่คุณลีแปลได้ไม่ใช่หรอภาษาจีนนะคุณลีเข้ามาแปลให้ผมหน่อยดิมันเป็นล่ามหน่อยเร็วคนเป็นล่ามแล้วนึงผมมีจะได้มีล่ามในช่องบ้างไงผมอยากได้ของฟรีแต่ไม่เอาขี้เกียจทำอะไรโชกุนิตดีกว่าเก็บแรกตอนนี้ก่อนระหว่างรอไลฟ์อีก2 นาทีท้วนไฮครับสวัสดีน้องFedX นะครับเห็นว่าจะไลฟ์อะไรเมื่อไหร่ยังไงนะสวัสดีครับสวัสดีคุณลินเน่นะครับไลฟ์ไหมไลฟ์อยู่เหมือนกันต้องไลฟ์ทุกช่องแหละวันนี้ใช่ตอน17มาแล้วใช่รอกันมายาวนานมากๆภาษาจีนพูดได้แต่ซินเซียหันชี่ผมพูดได้แต่นั้นน่ะภาษาจีนผมพูดได้หลายคำนะอะไรก๋วยจั๊บตอนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวว่าไลฟ์ทั่วประเทศแหละดูทรงลงละไลฟ์ทั่วประเทศมันเงียบเหงามานานผมมาได้อายการแล้วนะอ้าวยินดีด้วยครับโลเดียวโอ้โหเกินไป
ไม่คือทีแรกผมควรเนี่ยนะผมได้วะ อ่ะฮะ น้อยใจเฉยพอผมกดโลเดียวเท่านั้นแหละ อืม ออกแล้ว อ๋อทีพีเจแจกไงโอ้ยงั้นก็ไม่ต้องทำก็ได้ฮะไม่ต้องทำก็ได้ไม่ต้องเอาหรอกโชกุนเอาไปทำอะไรบ้านรวยอยู่แล้วฮะกิจกรรมเหมือนยากมากอ่ะอยากได้ของแต่ว่าไม่อยากทำกิจกรรมโหดูยากมากแค่กดเข้าไปกิ๊กถูก3 ทีแค่นั้นเอง เดี๋ยว เกลียด แม่มาอีกรอบนะฮะเดี๋ยวผมไปไลฟ์ก่อนสักครู่ โอเคได้เลยครั เจอบ กันครับ เจอกันครับไลฟ์ผมมันจะระเบิดอ่ะวันนี้หลานผมมันจะระเบิดไลฟ์ทิ้งแน่ๆเลยเฮ้ยมันน่าจะมาละหรือเปล่า59แล้วอ่ะไม่เห็นมีอะไรมาเลยยังไม่มาหรือมาแล้วหรือยังไม่มาอันนี้มันยังออฟไลน์อยู่ ทีมแบบนี้ก็ได้ปะเซตไทม์ อ๋อ แบบตั้งเวลาไว้ อันนี้ไหมอ่ะไม่แน่ใจยังไม่มาใช่ไหมถ้ามาแล้วบอกผมหน่อยนะครั้งที่แล้วผมก็มาเห็นมันช้าไปอ่ะอ๋อนี่ไงมันขึ้นวิดีโอแต่มันยังออฟไลน์อยู่สักครู่พี่ไลฟ์ไปวันนี้เหรอคืนนี้เหรอคืนนี้ไม่แน่ใจคืนนี้น่าจะไม่มั้งเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าทำงานทั้งวันเลยอะ เจ๊จากช่องเจ๊วททำเป็นเขาดูไปแล้วอ่ะ อ้าวได้ไงเห็นไหมเนี่ยแล้วทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ ดิ ไหนวะน่ะ เนี่ยก็อันนี้ไม่ใช่หรอทำไมมันไม่ขึ้นอะในทวิตอะแล้วทำไมของพี่มันไม่ขึ้นอะแคสในทวิตอะอ๋อมาแล้วโอเคมันเพิ่งมาใช่ไหมมันยังไม่ขึ้นวิดีโอแนะนำใช่ไหมแป๊บนึง Oh, right, yeah, gotcha. And judging from the lovely ดีครับสวัสดีครับหมายถึงตอนนี้พี่จะไลฟ์หมายไลฟ์นี่ไง ก็อยู่เนี่ย gonna be quite the party. Yeah, โอ้ for จะ sure. ทำเป็น And travelers will เป็นภาษา definitely จี be น seeing some Oh. familiar faces appearing alongside our new characters as we all delve into the รับฟังไม่ออก chasm. Very mysterious. ดูไปนะทุกคนแปลกันเอาเอง I'm เด้อ already super excited, and I'm sure everyone else is too. So let's kick things off with our brand new trailer for version 2.7. เซลล์ยังหล่อเลยอะข้างหลังน่ะเห็นไหม Depths. Roll tape. แต่ก้าวคือดีนะ อ่ะเงียบดู My father, he's thinking of stepping down from the Tianshu position. I first met Yelan when she was very young. Even back then, she was extremely tough, and she kept her cards close to her chest. The day the chasm was unsealed, I put in a request to be transferred here, so I could finally learn the truth of what happened back then. Everything is chaotic here. If you stay here too long, this space may well devour you. Does that mean even Shao can't sense our presence here? Something seems to have been activated inside the Fantastic Compass. I fear that this problem underground is bigger than we thought. เฮ้ยมีประตูอะไรมาด้วย Just focus on taking care of yourselves. ดูมาใน Minecraft เลยไม่อยากได้นะเนี่ยเราเห็นแล้วก็อยากได้ ความร่วมครอบครัวดีใจ Busted! Here comes the catch. แม่สาวดักมัด Maybe I should make better use of my time. นี่น้องแคนรออยู่ Our bond is strong. Stand with me. Lightning, purify! No, it's still alive. Why would you become like this? That sounds like Shao. Could he be in trouble? อุ้ยมีคนลุกอยู่นะ No way. ตัว Was อะไร that who I think it was? Something's not right. Something's wrong with this domain. Leave now. Get out of there. ลูมิน I lured you here to this underground space because I found your weakness. Die here with me. แค่นี้เหรอ เห็นเดียว เขาก็ดูอลังดีนะ อ่าฮะ ว่า มันดูมีอะไรดี
ชอบ โค้ดแรกมาแล้ว คนแรกมาแล้วเรายังกรอกไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยกรอก เห็น ไปค่ะ เซียวมาแล้วขับ บ๊าย ไป บาย ขัน นะคะ มือจังอยากกด โอ้นี่ไง คุณยูเมะส่งโค้ดมาให้แล้วเรียบร้อย ตัว L มันเป็นถ้าเราพิมพ์ L เล็กมันจะได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เลยดูดน้ำอร่อยมาก โอเคงั้นเดี๋ยวผมลบอันบนทิ้งนะคุณยูเมะ Ooh, how dramatic was that? Yeah. For real. Wow. Yeah, no kidding. Shell's voice sounded a little odd in the trailer, so I hope he's okay. ไม่ไม่เห็นมีเซียวมานั่งคุยด้วยเลยอะ Looks like we also get to see some more of เขาฮอด or ต้องเรียกก่อนหรือเปล่าก่อนในเนื้อเรื่อง twin you chose. And I'm not gonna lie, guys, we have so much stuff to introduce to everyone today. I'm pretty sure that everyone's waiting to see all these new characters and what their new event wishes will be, so let's get started with that. Yeah. นั่นนะ In the early part of version 2.7, our new playable character Yelan will be appearing in her own event wish. At the same time, our old buddy Xiao will also be returning for a rerun in his event wish. In the later part of version 2.7, Arataki Ito That's me. will be making a return alongside his deputy leader, Kuki Shinobu, in his own event wish. Ah, Kuki Shinobu. สรุปเซียวก็มาจริง Also, เฟสแรกด้วยประเด็น weapons, travelers can expect เฮ้ย to งั้น see ตู้อาวุธ new ก็น่ากด weapon นะเนี่ยพูดไป featuring the new 5-star เฟสหนึ่ง bow, ใช่ Aqua Simulacra. And that ผม covers ว่าผม the โดน new ตัวอาวุธ event แน่ wishes เออ of ผมโดนตัวอาวุธแน่ๆ 2.7. อะ Next, we have a quick trailer ธนูให้ teasing คิด the ว่า debut of the เม็ด first เยอะ of มาก our เลย new 88.2 กว่า characters, ได้มาก็ให้หายใจ ถ้ากดอาวุธได้ ถ้ากดอาวุธแล้วได้ธนูนะ ไม่ได้หอกเสียว พี่จะกดเยหลาน แต่ถ้าไม่ได้ธนูพี่ก็จะไม่กดเยหลาน น่าจะประมาณ ฝากดูขอให้ดูกันดู เหมือนอวอร์ดใช่คล้าย ไม่ ใช่ ใช่ คล้าย สวย เอ มาก ว เล อย ร์ด อะ โอ้โหหน้าอกหน้าใจ โอ้ยโอ้ยแฟนมาก ชาติน้ำไม่เคยจะทำให้เป็นประตู เฮ้ยคาซึฮะขอโทษนะ เล่นตูโค้ดก็ได้เนาะ เราไม่ต้องเลือกเพราะเราเลือกได้ทุกคนนะ เครดิตการ์ดในมือว่าสั้น Hello, traveler. Call me Yelan. I think you may need my help, and I just so happen to be interested in some information you have. โอ้ย 46 กำไรเรือง You แสง scratch พอแล้ว my back, I'll scratch พอแล้ว yours. เรืองทรงเรืองแสงอะไรพอแล้ว Cool. I like that dice move. I really like how she turns invisible. It's like my favorite ตู้ part. ต่อไปเลนฮอนพี่เต้เปิดไหม Yeah, พี่ I love how swift ตู้ her ต่อไปเลน movements ทอนมันมากับอะไรไม่รู้ว่าสิ ใช่ ภาพ ทำ เซียว ถ้า กับใน And what a silky แต่ผมคงไม่ค่อยอยากกดอะเพราะว่า So many of you เพราะว่า may อยากไอ้นี้ already มากกว่า อยาก recognize เก็บไว้ให้ Yelan from when she appeared ให้ in the ตัว Chasm. ไซโนมาก Her กว่า archery skills are pretty impressive. So, Laura, would you mind lifting the veil on this mysterious character? Of course. Yelan is the mysterious owner of the Genshin Tea Yung House in Zondi. Liyue. Definitely not the first mysterious tea house owner we've met. That's right. ธนูให้คิดแดมเยอะกว่า Seems Thundering like Power อยู่นะ running a tea house can be a ใช่ pretty แต่ว่าเบ comfortable สโจมตีมันน้อยไง Yeah, I guess so. สองไฟไป Actually, though, เล่นเน็ตอีก being a อุ้ย tea ชิล house owner is not the ผมชิลเลย only identity Yelan มัน has. ก็งัดขึ้น In ยาก fact, กันแห you ละ could จริง say เพ that ราะว่าทัน Yelan เดอร์ลิง is เ u ามัน a แค่ person ต้อง of many 60 ป่ะ different faces. 66 ป่ะ She relies on her actingใช่ skills to ใช่ มันก็ naturally ต่างกัน blend แค่ into เท่าไหร่เอ any ง social 10 setting, กว่า plus some 20 ประมาณ strengths นั้ to นเอง guide the course of แต่ว่าเบส events โจม and ตี then มันห่างกันเยอะมาก disappear โจมตีเปอร์เซ็นต์มันมีผลน้อยลง เพราะว่าเย่หลานมันใช้ Her HP เปอร์เซ็น activities ต์ไง have taken her across the other nations of Teyvat and even to the abyss. All เย่ right, หลานมันไม่ได้ใช้ nice. มันไม่ใช้ So she attack อะ also มัน travels คิดจาก around โจมตี Teyvat, HP เปอร์เซ็นต์เยอะอะไรเงี้ย the traveler. Well, yeah, but maybe a little more dangerous looking than our traveler. Hey, the traveler can be dangerous. Well, Yelan prefers the thrill of exploring สวัสดี dangerous ครับสวัสดีคุณบ้านไร่นะครับ places. เอมอสย้อมแมว Interesting. สวัสดีครับสวัสดีน้องไข่มุกนะ Yelan is starting to sound more like a special สนใจเซียวเปล่าไข่มุก agent เซียวกลับมาอีกแล้วรอบนี้ Well, sounds like you are following the clues, Zach.
Yelan is actually a special เซียวมาตู้แรก intelligence เลยอีกแล้ว officer อะ that reports to Ningguang, and she serves as a reliable line of defense in protecting Liyue. Even those on the inside like Ganyu don't know the full extent of Yelan's ตู้ duties. หลังอิโตะคนเดียว So in ล้วน other words, Yelan works ๆแต่น้องแคนคง under ชอบเลย Ningguang's เพราะน้องแคนเขาอยากได้ Kinda, ชินโนบุแล้วมา but ตู้ I เดียวกับ wouldn't อิ put it โตะ quite like that. To Yelan, her relationship with Ningguang isn't about rank. It's more about a collaboration. Ningguang arranges dangerous work, and Yelan brings her the resulting intel. This sounds so secretive. I'm kind of curious about how these two started working together. Yeah, me too. Yeah, well, we'll just have to wait and see. Speaking of her work, Yelan keeps tabs on any extraordinary individuals she comes across and puts them on a list. It wouldn't surprise me if we even found the Traveler on her list, and that she's been keeping a close eye on them. Wait, are you สวัสดี serious? คุณมามอนนะครับ Maybe. ใช้ Maybe แฟลช not. เซตไลน์ยัง Anyway, as น่า someone จะ who ใช้ได้ works สอง in special สาม intelligence, เซตอะ Yelan is ใช้ a ได้เยอะนะ master of เดี๋ยวลองดูอีก disguise ที and นึง an expert at seeing through people and understanding what มา they're ทรงเดียวกับ thinking. โมนะ So, if you'd like to see คิ how ดว่า Yelan เดี๋ยว operates นะ in แป๊บ tough นึง scenarios and works to uncover the truth, then be sure to check out her story quest, Umbrabilis Orcus Chapter, dropping in version 2.7. Sweet. Okay, so now that we've heard a little bit about Yelan's background, how about we talk about her combat capabilities? Let's do it! Yelan wields a bow and manipulates a hydro vision, and in combat, she's a hydro DPS character that combines rapid attacks with agile mobility. She's an expert at weaving in and out of dangerous situations by swiftly moving across the battlefield and rejoining the fray with powerful attacks. She's so agile. You know, she may move as gracefully as a flower petal in the wind, but do not cross her. She is a beast with that bow. After a short time out of combat, Yelan will enter a breakthrough state, which will cause her next รอบ charged นี้พาก aim เหมือนเดิ shot ม to ไม่ได้ have ใช้คนมาพูด decreased นะ charge time. หรือมัน And จะเป็นภา once ษาจีนนะ charged, จีนกับอังกฤ she ษเรา can ไม่เหมือ fire นกัน a breakthrough barb that will deal AoE hydro damage. Yelan's speed becomes quickly apparent เดี๋ยว in รอ her ดูแหละ ผม elemental เปิดตู้ skill, สักทองหนึ่งอะ lingering ถ้าได้ lifeline. ใช่ไหมถ้าได้ธ Tapping นู or อาจจะ holding เปิด the เย skill หลานอะไร button เงี้ย allows เดี๋ยว her เรา to ดูอีกที move rapidly using her lifeline, marking opponents along her path. ดู When ตัว her ที rapid สี่ห move กเลยพี่เต้ ends, มา the lifeline will ไม่มีตังค์แล้ explode, ว dealing hydro damage to marked ภาพตัด targets. Yelan also has a fixed chance to reset her breakthrough state based on the number of opponents marked. เป็นแบบอวตารคอนชู So รู้ we ตัวอีก better ที try ก็ to mark a อ้าว whole crowd of สี่หก enemies ใช้เลย to maximize the damage. สักพักเอ้าทำไมข้อมือ Her ยี่หลังยังไม่ elemental เสร็จนะ burst, อ๋อ46 depth, ละ clarion dice, เอาเรื่อง deals แสงว่าตีหก AoE เหรอ hydro damage and creates Nang wondrous nang dice which aid her in battle. The dice follow the character around and will initiate a coordinated attack when your active character uses a normal attack, and each time Yelan's lifeline explodes and hits opponents. With Yelan's passive talent, Adapt with Ease, the active character's damage increases over time while the dice are active. I'm telling you, do not mess with her. She sounds gnarly. Sounds like she could also fill a solid support role, too. Totally. Absolutely, yeah. Yelan also has another passive talent called Turn Control, which causes Yelan's max HP to be increased based on the number of elemental types that are present in the party. เอามาเล่นกายภาพได้ไหม And finally, because of Yelan's understanding of the Liyue region, she gains increased rewards when dispatched on a Liyue expedition for 20 hours. Ah, คุณ that ดี makes บอกว่า sense. ฉายวนๆ Of ไป course, 46 even 46 after sharing all this information, Yelan still has a lot of secrets. Travelers will have to spend more time ตัว with ธาตุ Yelan on น้ำก็ their มี journey เยอะ to แล้วนะ learn จะ more เปิด about เหรอ her. She'll also be making an เอ๊ะ appearance in the new Archon Quest interlude อันนี้ถามตัวเอ chapter งนะ coming in version 2.7. We'll have more ผม details ถ้า on ไม่มีธ that นูผม shortly, ไม่เปิด so don't miss it. เพราะว่าอยากได้แหละ Nice. แต่ว่า And now, I ห think ลัง it's ๆ about อาวุ time ธ we มัน introduce มัน our อวยตัวละ second คร new เย character, อะอะดึง Cookie ประสิทธิภาพได้ไม่สูง Shinobu. สุดอะไม่ค่อยอยากเล่น She's เท่า the ไหร่ pride and joy of the Arataki gang. Second to Ito, of course. So let's see her in 40 action. ก็พอแล้วเปลือง ยี่หลานโคตรเท่ตกหลุมรักแล้ว ผมต้องเอายี่หลานให้ได้เลย เข้ามาคุยกันในนี้ก็ได้นะคุณยูเมะอันนี้ตัวอวยน้องแคนเขาทรงผมเดียวในน้อยใช่ไหม ทำไมต้องหัวเขียว ท่าตีสวยมากเลย Just กาย let ภาพ me ดี know ไหม if you ever find yourself in a ใจเย็น pinch. นะแต่ละคนใจ I เย็น can เลย help you out.
ไม่อยากโดนแซ่ฟาดจัง ตัวจะอะไรก็ช่างแล้วจะเอามายืนเท่ๆเฉย Oh, that's a spicy trailer. So cool. Yeah. I love the way she looks, like her color scheme, and of course the green hair and the mask. hair. Like she looks super โอ้ย capable. ชิโนบุน่ารักมากอยากได้แล้ว Design. I love that, like lightning flowing around her and the swords, the way they go up in the air and แค่คูณ go 2 ไม่เหลือแล้วด้วย Well, you guys can see why she'd be an obvious addition to the Arataki gang. She's just that good. All right, สี leave ดา the ว introduction ใช่ to me, ชิ will โนบุ you? สีดาว Only after อา getting ร to มณ์เหมื know อน Shinobu เว can เล you ซา really วี begin เล to ย fathom how important อยาก she โดน is ชิ to โน the บุฟาด entire Arataki gang. Kuki Shinobu knows how to do almost anything and is constantly rescuing the boss, aka Ito, and น่าจะ fellow ไม่ได้ gang กด members อะ from ชิโนบุ dangerous ผมอะเพราะว่ามันอยู่ตู้อิ With โตะ her help, the little wandering gang of ผมต้อง misfits เซฟ in เพชรเอาไว้ Hanamisaka แพท has นู่ become a น skilled 3.0 กับ crew 3.1 taking on any อันนี้จริงจัง kind อะ of เนี่ย mission. อยากได้นะแต่แบบ Oh, I think I see ต้อง who's อดใจไว้อะ really running things in the gang. So the real question here is why would someone as competent as Shinobu ever choose to join the Arataki gang? What are you trying to say, Zach? Oh, you know what I'm trying to say. No, I'm not exactly sure, but let's move on. Anyway, we need to track the start of Shinobu's story back to her family. Turns out that her family has traditionally served as shrine maidens to Narukami for who knows how long. So you're saying she went from a strict family of shrine maidens to joining the Arataki gang? Yeah, is that so surprising? That's a pretty big 180. Well, it just goes to show how much she's changed. When she was younger, Shinobu was sent as an understudy to the Grand Narukami Shrine, but after a certain incident, she started to doubt whether she was really suited for the strict life of a shrine maiden. So Shinobu decided to leave the path of her family behind and search for a path of her own. Out of curiosity and personal interest, she took the initiative to learn a variety of crafts and skills, and it wasn't long before she obtained many certificates. So many, in fact, that she can't even fit all her qualifications on a business card. For example, Shinobu even went to study law in Liyue, which is when she met Yenfei. So they know each other. Yenfei has some pretty random acquaintances. Yeah, but Shinobu's had the chance to meet many people along the course of her studies, but because she wanted a free work environment, she's rejected countless work opportunities. She even passed on an opportunity from Kujo Tengu to work in the Tenryo Commission. Wait, they know each other too? Mm-hmm. And guess who she chose to be with? You can guess. Ningguang? It's the Arataki gang! Oh, yeah. Yeah, For- that. For some reason. ฝากดูต่อด้วยนะครับพี่เต้ไปดูวอลเลย์บอลก่อนโอเค No one knows why. Moving on. น้ำตาไหลฟัง If ไม่ you're ออก interested in learning more about Kuki Shinobu and อ the อกบ้างไม่ออก Arataki บ้าง gang, ฟังออกไม่หมด then be เรา sure กิ to จกรร check มใหม่ out Shinobu's very own hangout event in version 2.7. Not only ดู will ภาพ you ไหม get ให้ to ภาพ see a บ day อ in ก the life of the Arataki gang, how exciting is that? But you'll also get to learn a lot more about Shinobu's past. เขาก็ And อ that's ธิบาย about เกี่ยว all I กับ can say ความ for เป็นมา now. ของชิโน Travelers บุ will แหละ have to check พอ out the รู้อยู่ event นะ to learn ก็ more. ไม่รู้ว่า We've แปล covered ฟัง her หมดหรือเปล่าเลย backstory. Now ผม let's อะ see นะ the Arataki gang's deputy leader kicking some butt in battle. Kuki Shinobu is a support character who wields a sword and uses her electrovision to both heal teammates and deal continuous damage from off the battlefield. She can do it all. Her unique skills allow her to sacrifice her own HP in combat in order to heal other party members. โย่สวัสดีครับสวัสดีอุ้งอุ้ยนะครับ Selfless. Nice. มีแฮงเอาท์ด้วย Generous. When she uses her elemental แฮงเอาท์ skills เก่าๆยังไม่ได้เล่นเลย sanctifying, อ่ะ she sacrifices a certain portion of her HP to create a grass ring of sanctification that'll heal friendly characters within it and deal ตัวแฮงเอาท์ continuous electro damage to แต่ surrounding 4 ดาวเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวกด After ไปเดี๋ยวก็มา unlocking จาก the ตู้นู้น passive ตู้นี้ talent Heart's Repose, her ดาว elemental นี่แหละ skills healing and damage will be boosted based on Shinobu's elemental mastery. With another passive talent, Breaking Free, when Shinobu's HP is low, her healing bonus is increased. So travelers will need to monitor her HP when using her skill. You don't want it to be too low, but at the เสีย same งได้ยินไหม time, ผม lower ได้ยิน is หน่อย also better. Definitely, yes. Shinobu's elemental burst, Gyoe Narukami Kariyama Right, creates a special field in front of her that deals continuous electro damage to opponents within it. And it goes without saying that Shinobu is amazing at carrying out expeditions. With the passive talent Protracted Prayers, she gains increased rewards when dispatched on an Inazuma expedition for 20 hours. So she knows how to bring home the bacon. Tasty.
It is. It's very tasty. Let me tell you, man, Ito sure is lucky to have such a capable ยิ่ง deputy เลือดน้อย lead. ยิ่งแรง But ชิโน the บุใช่ไหม feeling is mutual, and Shinobu แต่ feels เป็น the ฮิวด้วย members ปะ of the gang ไม่ได้ไป are ดูมา also super important to her. They are her true family members, regardless of her rebellious nature. Although Shinobu has to bail them out of trouble over and over again, the gang is the only place she feels truly free and at peace. I think it's great that they found each other. Yeah, definitely. Well, I hope everyone is feeling pretty excited for these new characters. Oh boy, we covered a lot there. Yeah, definitely a lot. So, I think it's about time we roll out our next redemption code. Redemption code? Roll out the redemption code! สวัสดีครับสวัสดีคุณ The Keep Fighting นะครับโค้ด2จ้าจุ๊บใส่มั่งดีไหม ไม่เป็นไรก็ไปใส่เลยอะวันนี้เราก็จะได้300ไพโมเพชรหลังจากได้300นี้ผมก็จะมีพอสุ่ม10โลพอดีเลยเฮ้ยสุ่มเลยไหมอ่ะไม่ครับอ้าวนี่หลานไปเติมเอาก็ได้อุ้ยมีไฝอยู่ตรงนี้ได้นี่เฮ้ย พี่มองแหละอ้าวนี่ไฝนี่อะไรที่มันแปลกตาแล้วก็แบบสังเกตเห็นไงเข้ามาในเกมแล้วเย่หลานเลยมีสะดือนะไม่เปิด All right, welcome back, everyone. We're back. Yes. Next, we'll be diving into some of the new events players can expect to see coming their way in version 2.7. Our first event not only includes our new Archon Quest interlude chapter, but will also contain a new challenge game mode. The event's called Perilous Trail. The Archon Quest will be featuring a very unique cast of characters as Yanfei, Yelan, Ito, and Shinobu team up with the Traveler when they become stranded deep in the chasm. And it's not long before we also discover that Xiao is also conducting an investigation of his own in the chasm. Investigation, you say? ยี่หลานใน DPS ใช่ไหม Because there's a lot of history and secrets buried within the chasm, including the story of how the people of Liyue fought off monsters 500 years ago. Yelan has been monitoring this place for quite some time, trying to find out the truth of what happened back then. ผมไม่เชื่อได้ไหม It turns out เอา that ก่อน this อายาโตะ piece ก็ of บอกว่าซับ history is ผมไม่ also เชื่อก่อนแล้วกัน related to her ไรเดน origin. ก็ซับไง Mystery. Yeah, the group will also find themselves facing a crisis in the chasm and will have to survive together in what will definitely be a thrilling experience. So from what's been revealed in the previous version, we know that there is a deep connection between the Yakshas and what happened in the chasm. It even seems that our vigilant Yaksha Xiao has some obsession with the ใช่ area. เกมนี้ถ้าเป็น C6 เมื่อไหร่ก็เป็น DPS ได้ chasm and what he's looking for down there. Travelers will have to follow Xiao's steps to learn more about the history that has been sealed there. As travelers play through the Archon Quest, the combat แบบเปิด challenge ยี่หลานแล้ว Realms มี of แบบที่ลูก Guile หลุด and 4 ตัวอย่าง War เงี้ย will ยิ้มเล also ย gradually become available. Travelers will need to constantly defeat enemies within a challenge domain. Completing 3 challenges will be counted as a round. The first 3 domains will consist of 3 rounds, and the last domain will have 6 rounds. What's unique about this event is that after each round, you have to rearrange your party according to the domain's rules. มีกิจกรรมที่ไม่อ่านบ้างได้ไหม in the Direcliff Court domain, only one member of the current party can be selected to continue on, while everyone else will enter recuperation mode and will be unable to fight. In another domain, Kaleidoscope Cage, 2 characters will be selected at random and will be unable to continue the fight. Interesting. So it looks like travelers will need to be prepared to face a variety of scenarios. Yeah, but I'm sure our travelers will come up with some teams and strategies to handle the challenges. Still, it sounds like they're gonna need to use a lot of characters. I don't know if everyone's leveled up quite so many. Oh, yeah, that's a good point.
I know I gotta อันนี้ level คือ up คอมโบอะไรเนี่ย a lot of my characters. So it's important we mention that each of the domains will also have multiple trial characters prepared for travelers to use. And additionally, travelers may select and equip 3 stratagems per combat round that will provide buffs in battle. Oh, cool. Yeah. Travelers may consume stratagem shards they collected in battle to redraw อ่านอีกแล้วเห็น stratagems ไหม or select a previously เกิน 4 equipped บรรทัด stratagem ไม่อ่าน for พี่เต้ continued ถ้าลง use. Stratagem shards may even be used to redeploy downed characters. มง With ไอ the ตี help ปก of ติตี all ป of กติ these supporting พี่เคยคำนวณ mechanics, ละตีปก travelers ติ can คุ้มสุด confidently try the challenges with different combinations of characters. Yeah, and in addition to คุ้มกว่าอันตีเยอะเลย in the event shop, everyone should remember to also อะไรของ collect เขาเนี่ยทีมอะไร rewards ของเขาเนี่ from ย the challenge quests on the event page. The อัน rewards นี้ฮานู will ฟรี include ใช่ไหม an event exclusive คล้ายๆฮานู 5 ดาวของยะหลาแล้วเนาะเหมือนเป็นไอ้นี่เหมือนเป็นโปรโตไทป์อันเนี้ย Sounds cool. So you guys have got to check out this event. Oh, I definitely will. ซื้อโปรโตไทป์ไปแล้วอย่าไปติด Alright, ไปตก our แต่งเพิ่ม next เอา event is called a Muddy Bazaar ธนู 4 ดาว Adventure. This one also takes place down in the chasm. เห็นว่าให้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ป่ะ ในการชำระล้าง So mysterious. For reasons unknown, some dark, mud-like substance has come pouring out of the caverns and mines of the chasm, and once again, the Sumeru scholar Hosseini has appeared to help us resolve the crisis. In this event, we will have to deal with constantly oozing dark mud, as well as monsters that have been strengthened by its effects. Ooh, creepy. Yeah. With the help of Persina Spike, we'll need to clear the mud, weaken and defeat monsters, and let the spike purify the surrounding area while energizing itself. Attacks from monsters will disable the spike, so travelers must be sure to protect it. ฮาเวลเลอร์ Also, when the คาซึ spike ฮะ is สปอย operating แพทหน้าหรือเปล่า normally, เป็นสปอยแพทหน้า using แพทหน้า Lumen จะมี Lumenstone คาซึฮะ attribute แน่ on a ๆทุกคน certain level will clear out nearby oozing concretions, ขายแน่แพท granting หน้า the spike additional energy and speeding up the charging process. Oh, heck yeah. Nice. เอาสปอยแพทหน้า As ชัว the ร์ event progresses Như through là different bên phases, Kazuha uses trên for the thử. spike will also Dạ, trên change. thử. For Cứ example, làm the bên spike gặp could khơi release khơi shock waves at intervals that attack opponents and dispel เคย the ชิง buffs เอามา that เยอะ those เยอะหรือเปล่า opponents แบบหลุด possess. เลทเนี่ยพวกมึงอ่ะ Also, the challenge objectives will change throughout the event. In some challenges, travelers may have to defeat the enemies in a limited amount of time, while in others, travelers will have to escort a hot air balloon to its destination while clearing out dark mud along the way. In the last phase of the event, travelers will have to clear dark mud and defeat monsters to reach a high score. In this challenge, powerful opponents will appear and travelers may defeat them to earn more points. Travelers will need to be careful of the dark mud as it drains HP and affects our ability ค to อมโบ move. So be sure to stay safe and make quick work of any มี enemies. เฉินเหอมาซับอะไรวะ Keep น่ะ yourself alive. Yeah. I'm up. So, Ano, kaya you guys pa, remember pa. how I said that Shinobu studied law in Liyue before? สงสัยจะเป็นเฉินเหอ กายภาพ Well, เฮ้ย to ตีกอเหรอ celebrate her graduation, อา we're ราตา holding a special อารา event. ตากิ The สเลส almighty แอนด์ Arataki Great and Glorious คล้ายๆ Drum กล้อง Along ของ Festival, which, อะไร in นะ case you ชิน didn't เหยียน catch เหมือนกันนะ that, is going to be another rhythm game event. Yes, rhythm game, rhythm game. Rhythm game, rhythm game. Yep, and we're going to be shaking things up a little from the previous music games. This time, travelers will be receiving a drum, so the game will be changing to a playstyle that is a little more suitable for a percussive feel. It'll probably be best if we just show the travelers how it works, so let's take a look at how to play. All right, here we go. เอ้ย เฮ้ยอ๋อเหมือนตอน Yes, promo. Ah, That's the Alena. only kind of rhythm game I want to play. เล่นเล่นกับ Let's ที่ go, ไปเล่น drum กับ in hand. เนลิเย่หรือเปล่า All right, it's ห like รือเป one ล่า of the semicircle An even style gong. ones. Yeah. I can get behind that. Okay, so you gotta อ๋อ use โอ้ two โห hands. Right. ยากไหมเนี่ย Some people do them one-handed, but I can't imagine doing that Yeah. personally. Yeah, it's tough for me. โอ้ See a ย lot of single notes. Yep, we We got got the the we got the whole taps and band. we got the We hold. got tippy taps So and that's the good. hold. And then เฮ้ we ย have โอ้ the โห double สิวะ notes ใช่ too. โอ้ยตายแล้ว Hold them down ตาย at the same แล้ว ขนาด time. เอฟยังเล่นไม่ได้ Nice มันจะเล่นได้เหรอ I'm really loving this. ต้องเล่นบนโทรศัพท์หรือบ้างแบบเนี้ย เฮ้ยเพลงมัน คุยง่ายมาก เอาเถอะเอาเถอะเดี๋ยวฝากเล่น รับจ้างเล่นกิจกรรมครับ This music is bopping. อ๋อผมเล่นเกมแนวนี้บ่อย เล่นไม่ได้ That's เด้ what all the อ kids say.
boppin'. ไม่ฮันนิเวิร์สอยู่แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะ Oh, ผ่าน tough, I think they complicated. missed one. Oh, they missed one. No. ผมร้องไห้อยู่นะ Combo. Look at ดู that ดิดู combo. อิโตะร้องไห้แล้วเมื่อกี้ ถ้าเล่นจริงอะผมจะทำคอมโบแบบฟูลคอมโบให้ได้ ถ้า เล เอ็ ย กเปิดแค่นี้อาจจะได้ I'm like bopping my head to the music. I'm into this. ที่ฮาร์ด เอเธอร์ยิ้มเปลี่ยนหน้าบ้างก็ได้นะลูกเอ้ย อิโตะในไลฟ์ทำอะไรอ่ะ ของพี่อีกรอบทำไปเรื่อยเลย Time to shine. Oh, how fun is that? Oh man, that looks so fun to play. Well, considering that travelers might be playing the rhythm game on a variety of different devices, the designers have so kindly implemented a lag calibration function. This means travelers can calibrate their device by tapping the screen when they hear the accented pf, and can adjust the decision line until it roughly coincides with the note position they entered. By making these little adjustments, travelers can improve the gameplay experience for each of their individual devices and playing habits. Also, we'll be able to adjust the ตั้งค่า note ได้ falling speed as well as the volume of the button sound when pressed. Additionally, more detail was given to how the system determines whether each note is counted as successfully hit or missed. In this music game, travelers will have access to all 3 difficulties from the very beginning. So, travelers who are more confident in their drumming skills, such as โอ้ myself, โหโปรของ can รางวั clear ล the น่าจะ higher เยอะขึ้นใช่ไหม difficulties and มันจะ still ทำ be ได้ able to collect the corresponding rewards for completing the lower difficulties as well. And just wait, I haven't even gotten to the coolest feature yet. Oh. As tunes are unlocked, a note editor mode will also be unlocked. Oh, cool. Create your own. All right, that is pretty cool. Travelers can freely edit the note positions in these tunes to create their own beat maps of the game's musical scores, which can then be shared with other people. Nice. Of course, in order to share your tunes with others, you will first สร้าง be เองได้ด้วย required to play the ส่ง song ให้เพื่อน and ได้ด้วย reach ไง a ประ specific เด็น rank โอ้ย to พี่โต้งมี generate ของ a เล่น share ละ code. ไม่ต้องมาตามพี่นะ And พี่ไม่เล่น finally, travelers will also findดู some ท่าแล้ว special เนี่ย gifts and ไม่เป็น messages left by some familiar friends at the festival. So don't forget to check those เรา out. ดูคนใจดีแบบกด Oh, ปุ่ม I เดียว know you will. All right, and last but not least, we have another interesting event. The aim of the event? อาจจะเหมือนตอน Create สร้างดัน a เจียนหรือเปล่า robot. Bet nobody saw that one coming. That's right, travelers will receive a material collector from a toy merchant from Fontaine. อะไร There อ่ะ are a total of 3 processes you must complete. Material Number 1, collector. source material collection. Number 2, elemental charge. And number 3, core activation. Completing these processes will produce a robotic furnishing that can be placed in the Serenity Pod. The robots can have a variety of กิจกรรมเยอะ possible คุณ model ลี types and animations, which will be determined by what you do during the 3 processes เอ we อ just เพลงอิ mentioned. โตะ There's even Đâu a vậy, chance to Vina? produce a Cho lên đây mày. special furnishing that can perform all 3 animations. Oh, nice. During the event, travelers will be able to claim a total of 4 robots from test model vouchers. If, say, you were อัน unable นี้ to คือในการ produce the น้ำชา model ใช่ you ไหม wanted, แต่ง you can use the trade function to send requests and obtain the product model that การ you need. นำทางของ So, ฉันกับมาทีนา Who's excited to make some จะไปดูนะ robots? ปรากฏว่ารอบนี้วางเฟอร์นิเจอร์ซ้อนกันไม่ Yeah, ได้ I can't wait to จะ see ตาม what ตั้ง everyone แต่ makes in this ตั้ง event. แต่ตั้งแต่เริ่ม And เริ่ม that's เริ่ it ม for the new อัปเดต events in version 2.7. Next, we have some important system updates and optimizations coming to the game. First, to help travelers on their adventures, จะเอา the กิจเข้า system มา designers have แก้กับ added น้ำชาก่อน challenge ใช่ feature tips ทุกวัน at นี้ the beginning of ตัว some ละคร high-level ลือไม่ได้ material เลยเนี่ย domains. These will include some suggestions on how to quickly defeat the monsters in the domain, which might help travelers find the optimum team or strategy to efficiently clear it. Next, the system designers will be providing some detailed tips to help players train and strengthen their characters. When players open the character talents menu, they can use the newly added talent reference button to see talent priority recommendations based on the actual data of other active players. อันนี้น่าจะมี And ผล by แนะนำการ pressing อั the ปเกรด attribute reference button in Ano the na? character artifacts menu, players can see the main attribute usage statistics for each artifact slot. The system designers wish to give everyone more intuitive data to reference while choosing how to strengthen each of your characters. Ooh, cool. So, yeah. That'll make it easier. The talent reference button เสมอเข้าลิ looks สต์มาไม่พูด super อะพี่เต้ดู convenient. สิ Like, it seems like it would be really Kusama. helpful if you're kind of on the fence and you don't know Oi, what you want to oi, pick. You can see what everybody else has, like, done in the past. Oh, วันนี้ totally. เสมอนะ Anyways, we also have another update regarding the game's music. During version 2.7, we will be releasing a new OST album, Millilith's Watch,
which includes all the music composed by the Hoyo Mix team for the new Chasm area. Ooh, sounds cool. My favorite part of any game is the soundtrack, so I'm looking forward to it. Okay, next we have a new collaboration to announce to everyone. Genshin Impact will be teaming up with the Funko brand to release a series of Genshin Impact Funko Pops. Whoa! Yeah. The first wave will feature figurines of Paimon, Ether, the one I voiced, and Lumine. These will be released as Funko Pop Asia bobblehead figures. Travelers who are interested can head to the official Funko website to be notified when the figures are released. เกนชินขายทุกอย่าง Although you have to wait for the figures. ขายได้ละกันใช่ไหม For the next redemption code. Yay! อ่ะโค้ดที่3จ้าปึ๊บขอบคุณคุณยูเมะนะคะคุณยูเมะเอาโค้ดมาให้3อันแล้วโคตร เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วป่ะเดี๋ยวดู นะครับเราได้โค้ดหมดแล้วก็ออกครับ เดี๋ยวนิดนึงสิเผื่อมีเซอร์ไพรส์แจกเซียว1 ตัว โอ้ย โอ้โหกลับหนีเลยจริงเงินนะ พี่จะได้25 เม็ดคืนเฮ้ยไม่ใช่25 เม็ด25 เม็ด Wow, are we seriously at the end already? For real? That flew by. Yeah, but we actually covered a lot of content we today. Definitely. You know, we did cover a lot, didn't we? And as usual, I gotta ask you guys, how did you like being on the special program? Super fun. It was great. I love my little chibi. And I'm super excited to have gotten to give Yelan a formal introduction. Yeah, that's nice. And I'm really excited for people to meet Kuki. Yeah. Oh, oh my gosh, there's so many things coming. Like the rhythm game. The rhythm game. Yes. And being a robot. I'm excited for the storyline. You know, more of what is happening down there in the chasm. There's a lot going on down there. Yeah, I guess that is it for today's special program. Thanks for watching, everybody, and we'll see y'all next time. Thanks, everyone. Bye. Bye, guys. อาจจะเป็นแค่แก๊ปเฉยๆมั้งถ้างั้นอ่ะอาจจะเป็นแค่แบบ โอเค แอด จ มา บ ปล่อย แล้ อี ว เวนต์ได้เฉยแล้วค่อยแบบ 2.8 ค่อยมาใส่อีเวนต์เต็มให้อีเวนต์เมื่อกี้มีกี่อีเวนต์พี่3ใช่ปะ น่าจะผมว่าน่าจะมีอีเวนต์มาเพิ่มอีกอะมั้งเพราะมันก็เดือนครึ่งอยู่ใช่ป่ะมีดันเจียนลิชิมแล้วก็อะไรวะโอเคเรียบร้อยสรุปเสี่ยวก็มามันมีไอันนี้ว่ะไอโอเวอร์โฟลว์ของสมุดอ่ะโอ้นะพี่เต้พี่ก็เกือบสูงเท่าอายากาศเที่ยวเกือบสูงเท่าอายากาศเลยนะไหนดูดิเกือบสูงเท่าแต่ไม่สูงเท่า เกือบสูงเท่าก็สูงเท่าไม่ได้เหมือนกันไหนดูเฮ้ยเราอยู่ในสูงอะพี่ไปอยู่ในเมืองนี่ครับอยู่ในเมืองวะได้เราต้องเทียบน้ำความสูงที่ไหนเมืองไหน โอเคเมื่อกี้ผมเบื่อไปหลีนะเท่ากันเอ้ยอ๋อหมายถึงมันต้องเทียบกับตัวผู้ชายไงผู้ชายมันถ้างั้นก็เรียกว่าเลเซอร์ป่ะเทียบกับเลเซอร์ลองดูเลเซอร์อยู่ไหนวะเดซิน115ไหนดูดิ
อุ้ยเซียวดูเล็กกว่าเลยอ่ะ อุ้ย พอๆกันแต่เซียวเลยมีเป็นเน็ตไหมอะอยากเทียบกับเป็นเน็ตอ่ะ เดียวคือโมเดลโชตะที่มีส่วนสูงน้อยที่สุดในโมเดลทุกโมเดลครับ โอ้ย my god ไปลงดันในพี่หน่อยสิร้อนจังเลยอ่ะทำไมมันร้อนนี้ อัน พอ ไร พี่เก พี่ ตพูดนอนปุ๊บฝนบ้านนับศพเลยไหม โอ้โหดันใหม่ อันนี้พี่ร้อนมาก โรเมเลียนใช่ไหม ใช่แล้วพี่ยังไม่รับเควสรายวันเลยเนี่ยพี่ต้องรับเควสรายวันด้วยเดี๋ยวลืมอีกเมื่อวานก็ลืมแต่วันนี้พี่อยู่ไม่ดึกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ทำงานมาเลยมาละ ร้อนมากเดี๋ยวลงดันเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มีใครจะเข้ามาอีกไหมอย่าเราเพื่อนเข้ามาใครว่างเข้ามานะ UID อยู่ข้างล่างหน้าจอครับจำที่มันได้ขุดไหม ฮะขุดอะไรเหรอไอ้ที่ว่าเป็นบ้านแล้วมันมีหลุมให้เราขุดอ่ะมันมีโอกาสได้กล่องทองเลยนะ เหรอใช่ถ้ามีโอกาสก็เป็นขุดด้วยขุดได้ทุกวันเหรอหรือว่าไงก็มันจะมีแบบมันจะมีดาวล็อกที่บอกว่าแบบรูพูนหมดแล้วให้มาขุดพรุ่งนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราขุดบ่อยคือถ้าเคลียร์ไม่ใช่นี่นะพี่ไม่ใช่คนในเวิลด์นะเขียนในฟิชออนเวิลด์แค่ในฟิชไปตกปลานี่ก็เพื่อนในซีมไปงั้นเราลงกัน3 คนสวัสดีครับดูไลฟ์แพด2.2 เท่าไหร่วะ2.7ครับยังไม่ดูเลยอ่ะดูแล้วโอ้โหน่าสนใจมากเลยพี่ยังไม่ได้ดูเลยตายแล้วคนจะสปอยไหมเนี่ยนั่นสิจะสปอยพี่ไหมนะจริงอะและไอ้โค้ด3 โค้ดอยู่ในช่องแชทได้เคย เขาดูกันหมดแล้วโถดูปกสีปกก็บอกว่าส่องไลฟ์เห็นไหมนะแป๊บเดี๋ยวใส่หูฟังแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ลงดันเสร็จเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวค่อยอาจจะคืนนี้น่าจะไม่ได้มานะทุกคนไปดูน้องขิงไปก่อนพรุ่งนี้ทำงานนะครับเดี๋ยวไม่ไหวได้ขิงมาประกาศไว้ในดีว่าวันนี้อาจจะไม่สตรีมจบแล้ววันนี้มีใครให้ดูแล้วเดี๋ยวยูชิคนเดียวเลยตอนเนี้ยยูชิมารุชิมารุให้พี่ลีสติกคิวเขาไลฟ์ให้พี่สกิลมากเลยอัพจากเอ็ดฮิตเป็นแบบได้ตลอดแข็งไม่ติดคีย์เท่าไหร่นะพี่คีย์เรทเท่าไหร่อ่ะไอเซียวเนี่ย84ติดทุกครั้งใครบอกไม่ติดจะบ้าเหรอไม่รู้เมื่อกี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วผมเห็นแบบ18,000ไม่มี30,000 กว่าหมดเลย40,000โอ้ยแต่ฟื้นฟูพลังงานทำไมไม่ติดได้ไงคีย์เรทต้อง80 กว่าเอาเซตโมนาได้ไม่รู้เมื่อกี้ผมเห็นอย่างนั้นจริงๆไงยืนอยู่ข้างนอกเพราะเป็นตัวซับกดสกิลเสร็จก็ยืนเอาเรือมาดูเนี่ยก็ 2,500 คีย์เรท84เนี่ยคีย์แรม180เอาหน้าตุยโอ้ยอายกาC2ว่ะสลับแจกแพทนี้แจกตัวละครแพทหน้าแจกอาวุธจบใช่ โอ้ยป้องกันโนเอลนี่นะเนี่ย
เส้นไปเฮ้ยผมร้อนมากเลยตอนนี้ร้อนเหมือนจะเป็นลมฝนจะตกแน่เลยอ่ะทีนี้ฝนฟ้าระเบิดคะนองกระจายมาเร็วมาเร็วมาเร็วระเบิดบูดบุ้มตุยเย่อึ๊บโอ้โหถ้วยป้องกันแต่ดูสภาพโอ้แย่จังวันนี้ได้อัตราคีแรงคีมาเยอะแต่ว่ามันดูแปลกๆใส่ถ้วยนี้ให้เสียวซะหมดเรื่องโอเล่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 บึ้มโหเลือดมันเท่าไหร่อ่ะพี่จิ้มทีละ50,000ยังไม่ตายเลยโอ้หลานผมก็ระเบิดประตูทั้งวันน่าเบื่อนะ แล้วไม่ทันรู้แบบมันเลยเสียงชัดมากดังปึ้งบอกกี่ครั้งว่าให้ไปเล่นกันที่อื่นทุกทีไม่สนใจไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยน่าเบื่อดับกินตับรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจบรอบนี้ผมไปเตรียมเอกสารสอนอะไรด้วยไปเชือดหลานทิ้งอ้าวไอกะหายอ่ะไอกะไปหายอ่ะไอกะไปไหนอ่ะไอกะไปแอบใช่ไหมไม่อยู่นี่เขาอยู่นู่นเพิ่งมาไม่หมอพูดหรออ๋อไม่ผมเป็นนักศึกษาอยู่แต่ว่าผมติวเฉยติวติวเตอร์วันเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่อยากเป็นครูโรงเรียนเหนื่อยไม่อยากเป็นอะไรเลยอ่ะ อยากนอนอยู่บ้านไม่ได้อีกโอ้ยเอนเตอร์เทนไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะอันนี้มาแบบว่าหาเพื่อนคุยยามดึกเฉยจะขายไป9,000เอ้ายังไม่ตุยเราสุดท้ายหมดแล้วยังไม่ได้ของดีเลยแต่ชิ้นนี้อาร์มากเลยพี่เป็นออฟเซ็ตโมนาได้ขอแบบเมื่อกี้จะเป็นโจมตี%นะได้ไหมโอ้ยเลิกลงมา3 วันท้วนยังไม่ได้สักชิ้นหนึ่งโอเคขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวผมลงสตรีมก่อนไปหาข้าวหาปลาไม่ไหวละเดี๋ยวเจอกันอีกทีคืนนี้น่าจะไม่ได้มาแหละแล้วก็น่าจะนู่นเลยวันจันทร์เลยคืนวันอาทิตย์ทีหนึ่งโอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวให้ปิดเสียง